Sslam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. S lferḥ d ameqqran ara mlaleɣ did-wen deg tedwilt-agi tajdiṭ tamaynut, ara wen-d-awiɣ ayen ixulfen ayen iɛeddan. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant ay aytma i kra wi ɣ-d-ifkan afus, s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement, ferḥeɣ yes-wen mliḥ mliḥ. S yes-wen i mazal tettkemmil la chaîne-agi, tettǧuǧǧug, trennu, ncallah. Nettmenni ɛla qrib, ncallah, ad niweḍ ɣer 100 000 neɣ umelyun, pourquoi pas. Ihi, tadwilt-agi, akken i ken-weɛdeɣ, ad nbeddel aḥric nnaṭnin, ad nuɣal ɣer uḥric n tussna, d uḥric yidles, d umezruy, d tutlayt, d kra wayen inefɛen amdan. Ncallah ad tawim aɛwin irebḥen. Ihi, akken i d-newwi sensla, nsemma-yas Rwu taḍsa, deg-s 133 les vidéos, akkit-nsen d taḍsa, tinecraḥt, tukksa lxiq, tukksa n wul. Tura daɣen nebɣa ad d-nawi sensla nnaṭnin n tussna, semmaɣ-as Iwacu, amek, deg wanida. Ad d-nettmeslay akka ɣef kra n tussniwin inefɛen amdan deg tudert-is. Mebla ccek tessnem d acu d akniwen. Akniwen d aytmaten i d-ilulen deg yiwet n tɛebbuḍt deg yiwen lweqt. Ama d lwacul, ama d tiqcicin, llan ttemcabahen à 100% amzun d photocopie, llan mxalafen amzun mačči d aytmaten. Swa ad d-asen akken d sin lwacul, swa ad d-asen wakniwen-agi akken d snat n teqcicin, akken i yezmer lḥal daɣen ad d-asen aqcic d teqcict. Wiyi d ayen i nessen. Lameɛna lḥaǧa ur neẓẓar ara mliḥ mliḥ, anagar i tt-neẓẓar deg la télévision neɣ deg les livres, d akniwen imi lṣaqen. Wiyi qlilit. Akniwen imi mminṭaṭen, ama deg uqerruy, neɣ deg wammas, neɣ deg iḍarren, neɣ deg uɛrur, neɣ deg uɛebbuḍ, qqaren-asen akniwen isyamiyen. Iwacu i sen-qqaren akniwen isyamiyen? Laxaṭer semman-asen ɣer widak, sin wakniwen i llan mechurit deg umezruy n tmurt n Siyam. Tamurt n Siyam, tura qqaren-as la Thaïlande, zik-nni qqaren-as Siyam, d tagelda, la royaume. Sin-agi, yiwen isem-is Cheng, wayeḍ-nni Eng. Iwacu i mechurit akka, lammi i sen-semman akk i wakniwen imi lṣaqen akniwen isyamiyen? Laxaṭer tudert-nsen ssewhamen-tt. Amek i tt-tudert wakniwen-agi isyamiyen? Cheng d Eng-agi lulen aseggas n 1811, 1811, deg tmurt-agi d-nenna akka, deg Siyam, tura qqaren-as la Thaïlande. Mi lṣaqen deg tayet. Mačči d aya kan i d luham. Luham-nsen imi ɛacen xilla, laxaṭer akniwen iɛewjan i sɛan lɛib akka-yini ur ttidiren ara xilla, ttmettaten akken d imeẓyanen. Ma d wiyi ɛacen ugar n 62 iseggasen. Ihi ɛacen xilla, u lḥaǧa i yessewhamen akter deg tudert-nsen, imi malgré akken mi lṣaqen, zewjen. Uɣen snat n taytmatin, rnan ǧǧan did-sent dderyat. D wayi yeɛni i yessewhamen. Yuɛer lḥal, yeɛni, lekka am tayi, amek ara iɛic yiwen akken d gma-s imi lṣaq did-s s ṭul lḥayat-is, ɣer tɣimit, deg yiṭes, deg tuffɣa, deg lxedma, yuɛer lḥal nezzeh nezzeh. Ɛacen tudert-nsen normal akken i ttɛacen akk medden, zewjen, sɛan-d dderya. Yiwen deg-sen yesɛa-d 12 n dderya, wayeḍ-nni yesɛa-d 10 n dderya. U snat n taytmatin-ayi i yuɣen akka-yi, llan widak i ten-id-iɛurḍen deg twacult-nsen, imawlan-nsent, ur bɣin ara zzwaǧ-ayi, lameɛna nunti tuṣrent, ṭṭfent deg wawal-nsent, ur d-ṣenntent ara i tmeslayt n medden, uɣent sin wakniwen-ayi. Ihi, lxalat-ayi-nsent, taytmatin-ayini, ɛeddan kra iseggasen kan, kmaṣint-d lmacakil. Saɛa saɛa kan ad tecɛel gar-asent, ad nnaɣent, lammi yiwen ubrid ṭelbent seg yergazen-ayi-nsent, nnant-as ilaq kul yiwet ad tesɛu axxam-is. Ihi uɣen-asent awal, bnan-asent-id sin yexxamen, bṭan nnuba n nnembat, yiṭes. Iṭ ad nsen deg yiwen uxxam, iṭ nnaṭnin ad nsen deg uxxam nnaṭnin. Deg wakken-nni baqi ttilin-d lehmum, ttilin-d lmacakil, tessnem lxalat, yeɛni, qqaren-as d lxalat i ibeṭṭun aytmaten. U mazal ur qniɛent ara. Uṣrent daɣen irgazen-nsent, nnant-as i yergazen-nsent: "A weldi, aql-aɣ deg zzman tdévelopper la médecine, ilaq ad truḥem ɣer l'Europe neɣ tmurt n Legliz imir i yesteɛmren akk lǧiha-nni, ad txedmem l'opération i wakken ara tebṭum, ad temfaraqem. U lekdeb ad nkemmel tamɛict-nneɣ kan akka-yini." Uɣen-asent daɣen awal, ruḥen ɣer l'Europe aseggas 1870. Ssutren f sbiṭarat i llan mechurit, f imejjayen, f ṭṭebbat i llan ifazen, lammi hen-ẓran, sɛeddan-asen les visites, xedmen-asen les analyses akkit, ufan belli mcaraken iẓuran-nsen, yuɛer bac ad bṭun, ad mfaraqen. Nnan-as: "Lukan ad temfaraqem, ad wen-nexdem l'opération, yiwen zzi yiwen ad immet." Tamsalt-ayi ur tt-qbilen ara, ur qbilen ara ad mfaraqen, yiwen ad immet, yiwen ad yidir. Lammi i ẓran ur zmiren ara ad xedmen l'opération i wakken ad nefreq. Uɣalen-d ɣer tmurt-nsen, kemmlen 3 iseggasen d kra akka yini, yiwen deg-sen ibda-t-id waṭṭan deg idmaren, lxaṭer mxalafen ɣas akkenni milṣaqen, yiwen deg-sen ibɣu tissit, ibɣu ad ikeyyef, wayeḍ-nni ur ibɣi ara. Winna ittkeyyifen akken ittess, d winna i ihelken d amezwaru s yidmaren-is, yemmut aseggas 1874. Immut umezwaru s kra n snat sswayeɛ d uzgen kan deg ddhican-nni, gma-s nnaṭni issufeɣ ṛṛuḥ, immut. Ihi d tayi d tudert n sin wakniwen-ayi isyamiyen, ǧǧan-d later d ameqqran deg ttarix, uran-d fell-as imaruyen, ineɣmisen, tuɣal teḥkayt-nsen, ttmeslayen akk fell-as medden deg ddunit. Deg wass-nni ar ass-a, kra n wakniwen i d-ilulen akken milṣaqen, qqaren-asen akniwen isyamiyen. Mi d-nuder akka tamsalt wakniwen-ayi, ad d-nesmekti kan, llan tlata leṣnaf wakniwen. Llan wakniwen i d-nuder akka isyamiyen, widak i milṣaqen. Llan widak kif kif deg ṣṣifa, à 100% photocopie, d acu wiyi ad d-asen snat n teqcicin akken lwaḥi neɣ sin lwacul akken kif kif. Ur d-ttasen ara aqcic d teqcict akken ttemcabahen. Llan wiyaḍnin d akniwen, mxalafen deg ṣṣifa, mxalaf d awtem neɣ d tawtemt. Widak i d-nenna akken ttemcabahen, lammi i qrib d photocopie, zemren ad mcabahen deg kra yellan, deg la couleur n wudmawen-nsen, d ucekkuḥ-nsen, acebbub-nsen, neɣ deg wallen-nsen, neɣ deg la taille-nsen, deg kra yellan, ar yiwet n lḥaǧa, ar yiwet n tɣawsa ur ttemcabahen ara deg-s, d lmuḥal ad ilin sin ttemcabahen deg-s deg ddunit. D acu-tt tayi? D les empreintes iṭuḍan. Tamsalt-ayi, les empreintes, i s-ifaqen d imezwura d les Chinois, azal n 2000 iseggasen aya uqbel. Ttwallhen belli les empreintes-ayi mxalafen zi-s yimdanen, d acu mačči s tussna. Ssexdamen les empreintes-ayini bac ad stenyin les accords i ttilin gar igelliden neɣ d tmura nnaṭnin. Mella les empreintes akken i tt-nessen tura scientifiquement, ttwallhen-asen imusnawen deg lqern wis 19, 1800 ɣer dayini. Amezwaru i d-yufan les empreintes-ayi s les recherches scientifiques, aseggas 1892, d yiwen n ṭṭbib d agnizi, d winna i d-idikubrin belli ulac sin deg ddunit i ttemcabahen deg les empreintes-nsen. Xersum tura les empreintes-ayi ttaḥwaǧent-tent lḥukumat nezzeh nezzeh. Akken tɛelmem, kra yellan d lekwaɣeḍ yellan officiel, ilaq ad ilint zzi-s les empreintes-nneɣ. Iwacu? Lxaṭer ttaḥwaǧent-tent deg teswiɛin akka uqt i teḍra twaɣit, tella txeṣṣart, s les empreintes-ayi i d-ttafen later n win i tt-ixedmen. Lameɛna d aniti tamurt deg umezruy i ṭebbqen les empreintes-ayi deg leqdic-ayi n tmegraḍt? Tamurt tamezwarut i tt-iṭebbqen mačči d Legniz, anida i d-faqen d imezwura i les empreintes-ayi. Tikkelt tamezwarut ṭebbqen-tt deg tmurt n l'Argentine. Ssebba d taqsiṭ-ayi ara wen-d-neḥku akka-yi, slet-as-d. Yiwet n tmeṭṭut tennejmaɛ-d ɣer uxxam-is, tufa-d sin n warraw-is mmuten deg ubellaɛ idammen. Deg ddhican-nni truḥ tectka ɣer la police, ɣer lkumisarya. Lkumisarya usan-d, xedmen l'enquête, seqsan-tt, nnan-as: "Ma yella ḥedd i tesɛiḍ akka d aɛdaw, neɣ yella ḥedd deg wacu i tcukkeḍ?" Tenna-yas: "Illa yiwen." Tenna-yas: "Illa yiwen, ibɣa ad yi-ixṭeb, ad zewjeɣ did-s. Iqqar-iyi-d lukan ur tqebbleḍ ara, atan ad kem-nɣeɣ, ad rnuɣ ad am-nɣeɣ arraw-im." Tenna-yas: "Sur d netta kan ara tt-ixedmen tayi, ḥedd ur t-sɛiɣ d aɛdaw nnaṭnin." Ruḥen wwin-d amexluq-ayini, nnan-as: "Ma d kečč i yenɣan sin lwacul-ayi?" Inker. Inna-yas: "Nekki d lmuḥal xedmeɣ tadyant-ayini." La police-nni deg lkumisarya xedmen zzi-s axeṣṣar deg teɣrit d utarturi i wakken ara d-iseqqer, yegguma. Lammi weḥḥden zzi-s, nnan-as: "Awah, d lmuḥal ad ili d netta i tt-ixedmen. Ayen i s-nessers akk d teɣrit d utarturi, a lukan d ḥedd naṭnin ilaq iseqqer-d, iskaddeb-d i wakken ara isellek aqerruy-is. Lukan d netta i tt-ixedmen, ilaq iseqqer-d deg wacḥal aya, ur iṣebber ara akk i wannect-a." Ihi, uɣalen almi d axxam n tmeṭṭut-ayini, ad ssutren akken iwata lḥal bac ad d-afen ma yella kra n ddalil. Ssutren lammi d-ufan la trace idammen deg lkadr n tewwurt. Lkumisar-nni inna-yas: "Gezmem-tt-id", ifka-yas-tt i yiwen wergaz yessen-it, ixeddem les recherches f les empreintes, d amussnaw deg leqdic-ayi. Amussnaw-ayi ibeyyen-d imir s les empreintes belli mačči n wergaz-nni. Aziɣ meskin ur ixdim kra. Lmi tt-iqas ɣer les empreintes n tmeṭṭut-nni, yufa swaswa d agla-s. Tesqer-d imir belli d nettat i yenɣan arraw-is, i wakken ara tezweǧ d yiwen, icerṭ-as-d ur ttilin ara did-s warraw-is. Teḥkem imir fell-as la justice, condamnée à mort, ad tkemmel akk tudert-is deg lḥebs alma d asmi ara temmet. Ihi tadyant-agi, akken i d-nenna, teḍra deg tmurt n l'Argentine aseggas n 1901. Deg useggas-nni, teddem-d lḥukuma n l'Argentine la décision ad ilint les empreintes-agi d ttawil s wacu ara d-ttaṭṭafen les traces n ṣṣḥab-in n tmegraḍt. S wamek i tt-id-tebɛet imir tmurt n Legniz, deg sin akin tebɛent-d akk tmura, s wacu ara d-afen les traces n les crimes, n lǧaraim i iṭerrun, ama d tukerḍa, neɣ d timegraḍt, neɣ d kra yellan n diri. Uqbel ad d-afen les empreintes-ayini, amek i d-ssuturen f les traces n win ixedmen tamegraḍt? Inna-yak, ttaddamen-d lmitra, ad s-qisen acḥal deg lqedd-is, acḥal deg rreqba-s, acḥal ikemmel umeẓẓuɣ-is, acḥal ikemmel-it wanzaren-is. Umbeɛd, tayi d tiswiɛin tettawi-d, yeɛni, lḥeqq-is, meɛna llant tikwal anida i ṭṭalamen imdanen. Izmer lḥal ad d-iɣli yiwen d wayeḍ-nni, kif kif akk lqis-ayini, netta ur ixdim kra. Zemren ad ɣelṭen deg wakniwen, ad ilin ttemcabahen à 100% am widak i d-nuder uqbel, yiwen deg-sen ixdem tamegraḍt, wayeḍ ur ixdim ara, izmer lḥal ad tt-ixelleṣ wayeḍ meskin. Win i tt-ixedmen akken ad tafeḍ yemneɛ, wayeḍ-nni meskin ur ixdim kra, ad tt-id-yawi deg lḥebs neɣ ad ḥekmen fell-as lfinga, wayi d lbaṭel aberkan. Lemmi i d-ufan ihi les empreintes-ayi, deg sin ɣer day daɣen ufan-d ttawil nnaṭnin imi qqaren l'ADN. S wamek i ttsurin menhu i ixedmen tamegraḍt-nni. Akka ay aytma yessetma, d tayi d l'information taneggarut deg la vidéo-ayi, ma la teɛjeb-awen, ncallah ad nkemmel akka-yi ɣer zdat. D acu ilaq ad ɣ-tekkurajim, ad ɣ-txedmem les j'aime, l'abonnement, le commentaire yelhan, ara ɣ-d-ifken afud igerrzen ad nkemmel akka-yini. Neǧǧa-yawen lehna ar timlilit.